Había posibilidades que ustedes tenían la intención de una música paraguaya y una Sí, música. Exacto.